Ой, пичи дыръя кыӵе шумпотоно вал ёлка чеберъяны. О. Выль ар азьын Пичи Пурга ёросысь Куреггурт бадӟым каръёс сямен чибориё тылъёсын пиштэ. 1-тӥ толсурысен, гуртысь валтӥсь кызэз ӝуатэм бере, юртъеръёсты чеберъян кутске. Котькуд семья ас мылкыдызъя корка бордаз яркыт гирляндаос ошылэ. Сыӵе сям гуртын 12 ар талэсь азьвыл кылдӥз. Одӥг воргорон лыктӥз улыны, азьло кузёосызлэн бакчазы лыстэм писпу будэ вал. И солы малпаз сое чеберъяны, со, видимо, мылкыдо вылэм, а шуэ. Кык ар гирлянда ачиз мыным ошылыса возиз. Азьланьтӥм солэсь малпанзэ. Но собере малпаськом, мар ке но ӧжытгес кадь. Кутӥ но корка бордам Выль арен гожтӥ гирляндаен. Гурт тӧро верамъя, коркаосты Выль арлы чеберъян сям калыкез соку ик ӧз пыӵа. Адямиослы ог тямыс ар дышыны кулэ луиз. Нош берло аръёсы ваньмыз кадь ик Куреггуртын улӥсьёс юртъерзэс тылъёсын пиштыто но праздник мылкыд кылдыто. Паймоно кадь так-то гуртмылэн, кызьы ай, гуртмы шоры учконо ке, тужгес но тани ӝытазе котыр югыт пиштэ, котькытын чеберъямын, паймисько, коркаос но, капка котыръёсы но чебересь гирляндаос ошемын, и калык сое, кызьы ай, шумпотыса, шымылысь-кыдысь со борды кутске. Выль арез но гуртоос дэмен пумитало. Арлы быдэ 31-тӥ толсуре Куреггурт клубын бал-маскарад ортче. Пиналъёс но, егитъёс но, арлыдоос но пӧртэм пӧйшуръёслы, выжыкыл персонажъёслы пӧрмо. Арлы быдэ 31 числое милям ортче татын новогодний ёлка, марым, клубын бал-маскарад шуко. Отчы котькудӥз, ну, 16 арескысен пересьмытозяз дӥсяськыса пото. Ну, ми отчы тӥни шумпотыса потӥськом. Туэ но куиньнамы куинь парсьпи дӥсяськом но потом, парсьпи кадесь ик асьмеос но. Ӵапак бал-маскарадын гурт тӧро коркаосты чеберъянлы йылпумъянъёс лэсьтэ но устооссэ пусъе. Солэн кылъёсызъя, арысь аре та сям борды тросгес калык итӥське. Выль ар тылъёс Куреггуртын 20-тӥ толшор котырозь ӝуалозы. Азьланяз коркаосты сяна гуртысь выжез но яркыт тылъёсын югдытыны чаклало.